Sunday. Haleluya! Ekiago gesarigete ogaki. Gento kende gionsi okona gokorera omonto onde, nkona gokerangeria ore. Na Omonene agoteba ng'a tura noigoerwe, saba nokore ng'aki? Ee, buna okona gosaba igo omoerio ngokoa are. Naki twaterera ng'a obwanchani bwatogokia, twaba abaya ase abande ririri. Bono gwakora korora nebituruturu buna otagete, gwakora buna otagete erio aye bono mpe enina, naende iga iga omosangererekano noo tore, naende nore ogoteba, Tiga kera etaya yoke. Yaani baka eyao, eyio bono netaya, nki eki bono gekorokwa? Ng'a omosunte ng'ochio aye nokira.